Ambet. Itu anda ke belakang lagi, nah. Terus. Kira itu tahlilan deh. Ada tahlilan. Begini dia. Nih, dong nyambut nah. Satu-satu di dalam. Nah, apaan turun? Nyambut nah. Terus belakang. Terus ke mukanya, terus. Ke mukanya. Tarik. Terus. Terus. Lipat kan. Bang, kan mau dibuka. Buka. Banyu basah. Basah sama. Duduk ada boleh. Cak. Kayak apa daun di kalangan? Ya, mau memantau ya, Pak. Seselang aja kalau nih. Seselang juga Pak. Nah, kakek ini mah. Ya bakal ya bah tuh tangannya tuh. Aduh sakit. Dua selang atur banget. Angkat ke sana. Kenapa kada mau kah?
Berap kan? Berkompak ada apa? Mundur turun lagi nah. Berdua kan, nek. Kita lah di mana? Lipat. Kejar. Di mana? Ulah alatnya nih, ada yang bergulung lah putarannya. Malam melipat tuh tarik panjang tuh tarik tuh. Ini angkat teng dulu tuh. Gabung aja nih. Gabung tuh teng. Jalan. Anak-anak. Kesini akan pindah ke sini Pak. Nah, Diserasin lagi. Nah. Ya. oh minta akuam lah. Sip. Panas lah. Minta aku lah. Udah. Mesinnya akan digeser nih. Nah, Di sini aja orangnya. tanda kasih aja di pasang dah. Ah. Berapa pasang dia? Ah. Tanda dulu belakang. Sini akan aja Mas. Coba sini aja duduk lah. Di pinggir aja. Nah,
Coba kali duduki juga lagi.